Bones, collacies y collacios. Esti fin de selmana pasáu foi la FEA. Sí, llámase asina, la Feria d'Editoriales Asturianes. Yo tuve per ehí echando un cable y llueu mirando alguna que otra cosina. Una cosa que tien el sector editorial n'Asturies ye lo variáu que ye. Y ye qu'equí tenemos editoriales que faen llibros de tou tipu. Pa mozos, pa neños, sobre Xapón, noveles históriques, fantasía, munchos. Tenemos de cómic, d'humor, de cocina, de xéneru neutro. Y en dellos idiomes, castellán, gallego-asturianu, asturianu. Pero nun quiero facer publicidá porque son munches y abondo interesantes. ¿Sabíes cuántos títulos lleguen a les llibreríes al añu? Más de 90.000. Pa la próxima, has de fixate neses editoriales que tán en casa y faen mui bon trabayu. ¿Y a ti, qué llibros n'Asturies préstente más? ¡Ta llueu!